غني دابا il faut dire غني اش كومونس نبدا بالسلام ولا نبدا ديريكت سميتي طاهر في الاول وفي الاخر لا لا انا بيتاغور ليسي حنا اش كنديروا دابا Et j'ai eu 1894 Bien sûr. Je veux remercier ma sœur et mes C'est un peu une chanson pour la mafia. Le genre et tout. Une ligne noire. Je peux répéter. True. J'aime dormir. C'est malin, ça. Pour la femme. Appelez-la, bien sûr. C'est Vénus. Je suis de l'Ira. Ah voilà. Je suis de l'Ira. حيت شويه الزواق ملي تسمع عليك الساعه ما تسمعنيش اختي با لحقاش تشوهني ترنيش بحال هكا غني كوريكت سي با بوكو مي ميرسي ليس نو نو جو كوني با مال ما تدوش هادي 19.0 اخر جات لي من فمي دونك لا دون الكالوندري لا ما نجبد السميات Donc les accords, mazel, parce que je viens de débuter. Ils savent très bien, ils m'ont aidé pour apprendre ce texte.